Siema, siema. 5 widzów, witam wszystkich, pozdrawiam. Razem z płaszczką. Error tile, ej, dobra. Mi się chyba Five na zły dysk pobrał. Dobra, to ryby. Jest Fishing Planet. Mamy scenkę z rybami. Koło fortuny, ludzie, koło fortuny. Co nam da? Jedna monetka. 5 widzów, witam wszystkich serdecznie. Łowimy ryby. A tu mam płaszczkę taką, złowiłem. Samodzielnie zrobiłeś? Tak. Szczupak dla was. Dwóch nowych widzów. Pozdro. A nie, to jest bas plamisty. Ej, kurde, ty. Aha. Weryfikacja. Kup licencję. Ej, mój kołowrotek jest na średnim wykończeniu. A to nie wiedziałam, że takie te trzeba wymieniać. Znaczy musisz to naprawiać, nie? Aha. Bas plamisty. Je ryba. Łe. O Medalowy. kurde. Ale fajny. Czy od dawna gram Fishing Planet? Na konsoli tak. Na kompie mam parędziesiąt godzin, ale to tak grałem na starym laptopie, a laptop to był tak tragiczny moje umiejętności, nie wiem, marketingu. Kiedyś będą lepsze. O, podpórka. I spróbujmy na dwie łowić. Kurwa, Co tu się dzieje? ryba. Basz czerwony, pa. Basik. O, jest. Teraz spróbujemy na małe żywce połowić. A zawsze warto do końca ją przyciągnąć. Bo one też przy końcu bo- lubią atakować. No pa, ja normalnie wyciągam. No bas biały, no ja Bas biały. nie będę marnować takich ten. Ale dzwony napierdzielają. Znowu ten bas, no. Zawsze ktoś musi na***ać, nie? A że to jest bas, to... No, tak. Ej, ryba! O, ryba. Bas zielony! Musimy zrobić całą siatkę, sprzedajemy ją. Idziemy gdzieś tam, gdzie będą jakieś takie fajniejsze rybki. Ja lubiłem pstrągi łapać na tym... na konsoli. Ryba, jakaś mocna. Albo po prostu, czy jest daleko. Dwie ryby na raz. Może być. Robisz tak, to wyciągniesz szybciej. Zatrzymaj, odebrać. O kurde. Teraz cyk. Pa, jest druga. Są pieniądze. Mądre? A, jestem ogólnie tak... Nie jestem aż taki głupi, jak się wydaje. To chyba bas jest. Aha. Ta, plamisty. Dobra, jednak zmieniam to. Skalne jezioro? Tu mnie jeszcze nie było. O, tu są te pstrągi. Ale pa, O, dwa koła. no. O, tutaj też łowiłem. To jest ciekawe w ogóle. Tu byłem. Tu jest taki fajny sandaż. I węgorz. Czy mam ulubioną rybę? Jedyne ryby jakie złowiłem to płotki, karasie i okonie. Jeszcze wzdręgi, o. Ja lubię sumy. One są słodkie. A tak ogólnie ładne. to mi się bardzo sandacze podobają. Sumy są takie fajne. One tak jakby się uśmiechały cały czas. I bierzemy jakieś takie kopytko zaklubowe. Żabka! A kraf i rak. Jest rak. Gwiazdy, a pośród nich się zastanawiam, czy znajdę czas, który ucieka nadal w szalonym pędzie. Gubię sens życia coraz częściej, zmrużyć oczy. A masz za Aha. mało żetonów. Kupimy sobie takich dwie, aby się nie zerwały. Dobra, jedziemy tu. Musimy kupić sobie lickę na jeden dzień. I na jeden dzień na razie pojedziemy. Ja sobie zapalę świeczkę. Ale klimacik? Chodzi o muzykę? A świeczka? Jest klimacik. No. Pa, ile wędkorzy. Jest ryba? Nie. Nie.
duży luz. Pa, ryba. Ale ona walczy, to jest to, czego chciałem. Mhm. Walczy rura. No i to jak? Jest! Co to jest? Basik. Bas. Jest kolejna. Walczy. Oho, było widać. Chyba Mhm. też będzie bas. No jo. Pa, ona musi być jakaś gruba. No jeszcze walczy. No pa, jak odpłynęła rura. To jest 7 metrów była. No kiedy to się zmęczy ta ryba? Ale rura! Musi być dużo warta, nie? Bo jak nie będzie, Może dużo ważyć. O to chodzi. Im cięższa, tym więcej kosztuje. Ale co za bas? No chodź tu. Co za ryba? No właśnie. No patrz, 13 już mi odpłynęła. Tylko na czat spojrzałem. będzie chyba. No gdzie będzie jak już 14 metr No 10? nie. To rura, nie ryba. No. To jest tachu, dawaj podbierak. No nie, no odpływa. O. Chciałeś walki. Ale nie aż tak. No bo ja mam słaby sprzęt. No. Jest. Idzie. Nareszcie. Medalowa, patrz. Gdzie jest moja siatka? Czekaj. Siatka. Ustawił na dzwonek. Mordo. Halo. To jest moja ryba. Ja ją złowiłem. Ryba! To jest coś innego? O. To jest coś innego. Fullback. Co to? Kilo Co? 100. Co? Kulbak. No. A witam mojego stałego wybywalca. OG Widz. Jest na streamie. A. Typa, ja mam lepszą rybę złowiłem od ciebie. Powiem sobie z naszym moderatorem. Witam, witam. Jest ryba. Basik. A młody. Pa jak łowi. Pa jak go wygina. Witam 7 widzów. 8? 8, witam wszystkich. 8. Welcome, welcome, welcome. I fishing, fishing, fish. Catch fish. A teraz coś sobie rzucimy na większy ten dystans. A ta jest duża, pa ją. Jeszcze jej się nie da wyciągnąć. No. Pa jak leci. Ale co to jest? Nie dam ci wejść. Nie. O pa, kulbak ty, kilo 400. Nie no Maksio, jak ty zrywasz żyłkę. Ale patrz, wczoraj ziomek był i pokazał jak łowić i mi wychodzi już coraz bardziej. No. Ej, spróbujemy na małe żywce, chuj, ryzykujemy. O, ryba chyba będzie. Pa, mamy coś. Bas. Medalowy! O. Jeszcze możemy spróbować kupić psią karmę i na psią karmę. Pa, coś podpłynęło. No, no. A, Mm. bo miałem poluźnione. No to na karmę lecimy. Na sumy. Na sumy. Jak złowisz suma, to się ucieszę. Ale sumik kanałowy? Niech będzie. W polskich wodach uznawany jako szkodnik. Nikt tego nie lubi. Niektórzy to nawet wyławiają i wyrzucają. Znaczy w Co? sensie wyrzucają do innych wód. Aha, przeznaczonych takich. Znaczy nie tyle, że przeznaczonych, bo nie możesz zarybiać na przykład wód PZW, ale jak No masz to wiem, jakieś to wiem. jezioro, w sensie Mhm. tak kupujesz Swoje. staw czy coś takiego, No, no. O, no to tam można. to tam normalnie wyławiają i wydupcają to. Albo biorą sobie na przykład jednego do akwarium. Nie lubię tej wahadłówki. Co wam? Młody bas. Dzisiaj to stałem przed patelnią od 6 do godziny 14 praktycznie. Nad 2 patelniami. Pomagałem smażyć ryby. Ryby? No, Te co złowiłeś? normalnie basy. Chodź tu tą rybą. Musisz być medalowy. Własny zwykły. Przynęta trafiła w ziemię. Aż tak przerzuciłem? No. Coś nie biorą. Mhm. Ryba. Kulbak chyba. To fale zrobiła ta ryba. Ona może ważyć. Szczupak!
O kurde. O jest, 10 level. Spoko, spoko, siema, siema. Ale fajny kołowrotek. O, ten kosztuje... Ale on jest za 6 level. O, ten jest za 10. Dobra, kupuję go. No i teraz będzie. Pa, pa.